Merhaba arkadaşlar. Popit'ten çikolata yapıyoruz. Arkadaşlar bugün popitlerden benim popitim diyorum çok parlıyor çünkü ıslak, yeni yıkadık popitleri. Arkadaşlar popitten çikolata yapacağız. Beyaz çikolatamız var. Bir de sütlü çikolatamız var. Yapmayalım mı ha diyerek girdin içeri. Yapalım bence, çok güzel olur. Arkadaşlar çikolataları benmari usulü eritip popitlere dolduracağız. Ardından bekle anneciğim. Ha, soy. Hepsini koyuyorum. Hepsini mi? Evet. Tamam. Ben kırık koyayım, tamam mı? Evet ama dur, bunu videoda kıracağız. Tamam. Videoyu çekmeye başlasın mı? Bekle anne, onun elimi yok. Keşke onu eline alsın. O zaman güzel olmaz. Öbürünü de yapalım. Suyumuz hazır. Şimdi de çikolataları parçaladın mı sen? Parçalayıp koydum. Tamam, koy bakalım cezveye. Birazdan bunları böyle kaşıkla karıştıracağız. Rüzgar çikolatayı almış. Bence ona bir parça verelim Rüya. Tamam, Sus payı verelim. Ne düşünüyorsun? Ben de bu arada ocağın altını açayım. Açabildin mi? Tamam. Rüzgar, sen çikolata mı yemek istiyorsun? Peki beyaz mı, sütlü mü? Hangisi anneciğim? Beyaz bitti olmaz. İyi yaşa. Çikolata da olmalı. Efendim? Sen de mi? Bu bozulmaz. Rüya, o da bizimle yapmak istiyor. Ne yapalım? Ona bir parça çikolata vereyim. Verip göndermeyi mi deneyelim önce? Dur bakalım gidecek mi? Hadi ver bir tane. Oo, bu güzel. Al bakalım onu. Hadi otur ye. Rüzgar, bak burada sandalyeye otur Buna anneciğim. koyuyorum. Buraya geç otur. Buna koyuyorum. Evet, şimdi onu böl koy anneciğim. Birazcık daha bölseydin annem, şöyle böl ki aşağıda kalsın. Böl. Ben de bu ara beyaz çikolatayı koydum. Bunu da koyalım. Onu da koyalım. Evet. Şimdi senin, bırak bana. Şimdi senin bunları karıştırman lazım. İyi ama benim boynum. O zaman yukarıya çık. Gel. Şuna. Çık. Geç bakalım, ben de kaşık vereyim. Al bakalım, bu senin kaşığın, bu da benim kaşığım. Hangisini sen karıştıracaksın? Bu. Beyaz çikolatayı mı? Tamam, ben de şunu karıştırayım. Daha hiç erimemiş ama bence birazcık bekleyelim. Efendim anneciğim? Evet, orada mamalar var. Veksene. Gözünün yanında ne var senin? Pırıltılı bir şeyler. Ha, ben koydum. Bilerek mi yaptın? Hadi eriyin artık, çok merak ediyoruz. Eriyor yavaş. Hala tam olarak erimedi arkadaşlar. Ama hala erimek üzere. Dur göstereyim şöyle, bir dakika. Evet bakın, böyle erimek üzere şu anda. Ben bu popiti koyuyorum. Sen ona mı koyacaksın? Tamam. Yürüyerek gidiyor bizimki. Gel buraya. Nasıl yakalayacağız seni sana? Dur bakalım hadi. Erimesini beklemeye devam edelim. Nasıl koyacağız? Evet, ilk çikolatamız hazır. Şimdi bunu yavaş yavaş koyacağız, tamam mı? Ben koyuyorum. Kaşıkla al. Birazcık. Dur, bir kaşık daha vereyim, yardım edeyim sana. Al bakalım. Aldın mı? Aldım. Koy şimdi. Anne elimle koysam mı? Olur, bir dokun önce, sıcaklığına bak. Ay, Düştü. Hadi bakalım. ah. Arkadaşlar çikolataları yerleştirmeye başladık. Hemen donuyorlar. O yüzden hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Çabuk Rüya bastır. Şuradan birazcık daha çikolata alalım. Kaldı mı? Bakayım, azıcık daha var. Yandı. Evet, ilki hazır. Bunu şimdi dolaba koyacağız. Rüya, bir şey soracağım. Peki bunun tamamını beyaz mı yapalım? Bir beyaz bir siyah mı yapalım? Yani mesela buna beyaz, buna siyah mı yapalım? Nasıl yapalım? Bembeyaz. Bembeyaz mı olsun? Hadi o zaman öbürünü de alalım. Efendim anneciğim? Bunu buzdolabına koy. Hadi koy sen. Bakalım donunca nasıl olacak, merak ediyorum. Arkadaşlar normalde bu Nutella ile yapılıyor. Evet. Ama Biz merak ettik. Yani gerçek böyle şeyden aldığımız, marketten aldığımız şeyle nasıl olacak dedik. Bakalım o şekilde çıkarabilecek miyiz? Yoksa pat küt olmayacak mı? Bu sende Rüyacığım. Bunu sen halledeceksin artık. Şunu da ben koyayım mı? Yap bakalım. Bir şey diyeceğim. Birazcık da yiyelim. Ay, şuraya düşmüş. Şunu yiyeyim mi? ben de yiyeceğim. Dikkat et, yanma, sıcak hala. Nasıl tadı sıcak çikolatanın? Ben hiç yemedim böyle, biliyor musun? Çok güzel değil mi?
Evet anneciğim, yorum yap. Güzel ama hem birazcık da yani Evet. Çok sevmedin. Tamam, anladım, hadi bakalım. Ellerin yapış yapış mı Rüya? Evet arkadaşlar, bizim anne çikolatalı olan böyle kahve gibi. kahve gibi mi geldi tadı sana? Çikolatalı olan kahve gibi, öbür de beyaz çikolata böyle kahve gibi ama daha çok böyle çikolata gibi de. Anladım. Şimdi arkadaşlar buzdolabına attık. Popitlerimizin içindeki çikolatalarımızın donmasını bekliyoruz. Çıktığında son durumu size paylaşacağız.